Hola, ¿qué tal amigos? ¿Cómo están? Yo soy Red Biker W y estamos aquí en el aeropuerto de Coyas. ¡Qué belleza el sonido de las motos! Estamos de fiesta aquí en Coyas, jueves de motos. No había visto tan prendido el jueves de motos. Hermoso sonido. Motos de baja, mediana y alta cilindrada. Ahí está Camilo Marín está corriendo con la 650. Perfecta salida de la 650. Estamos en los jueves de motos, señores. En jueves de fiesta por aquí en el aeropuerto. Full piques de motos. Saliendo la Ducati 848, moto de mediana cilindrada también. Qué hermoso sonido, señores. La Ducati 848 va delantera, tiene la delantera. Estuvimos viendo las motos de baja cilindrada, 150, 200, 250. Otras tres motos de baja cilindrada, la KTM 250, pega duro esa moto, te pega 160 kilómetros por hora. ¿Qué te parece? Es increíble la fiesta que estamos viviendo aquí en jueves de motos en el aeropuerto. Increíble, hermoso, hermoso en este jueves. Algo pasó con la Ducati. Listo, ya está lista la moto. Ya está la Ducati lista para los piques. Motos de mediana cilindrada. Perfecta la salida de las motos de mediana cilindrada.
Hermosa, hermosa la noche de jueves de motos aquí en el aeropuerto. Me parece que es una Z900. Hermoso sonido. Sí, era una Z900. Vamos por aquí para abajo. Ahorita ya sacó la otra, el Camilo. Vamos a ver. Vamos. Vamos a ver a correr a Camilo Marín de nuevo. Ahora en la 6, en la Suzuki 600. Vamos a verles por aquí. ¡Au! Vamos a temblar estas fotos. Una belleza. Genial. Por aquí va a correr Nando con Camilo en la Z900 y en la GSX650. Perdón, en la GSX600. Tenemos a Nando, Camilo en la 600. Motos de baja cilindrada que también van a hacer piques. Aquí tenemos la Factory 370. La KTM 250, una preciosura de moto. Va a correr la GT 250 tipo Naked y la KTM tipo Ninja, la 390. Uy, casi los pisan. Motos de baja cilindrada. Eso, vamos a disparar. Dale, dale, Excelente, hombre. ¿Dónde están los motos de todos los colores y sabores, de todas las marcas, medianas, bajas y altas cilindradas, aquí en Jueves de Motos? Aquí tenemos a Camilo Marín. Veamos, Camilito, ¿ganaste o no ganaste, hombre? ¿Qué ha pasado? Ah, ¿lo dejaste botado o qué? Ahora los de tránsito. Ay, ay, ay. El Nando. Por ahí venía atrás.
Mi peje, acelera. Ahora, ¿qué ha pasado?